Sigur Rós kynir á norður og niður í hörpu Jarvis Cocker, Kevin Shields, Stars of the Lid, Mogwai og jólalög í nýjum búningi á Gloomy Holiday þar sem framkoma Peaches, Alexis Taylor, Björgvin Halldórsson, Ragga Gísla, Laddi og fleiri. Dagana 27. til 30. desember. Dagpassar 9.990 krónur. Miðasala á harpa.is. Sena Live.